Xib fwb Seev Kuam do hau tua dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Nyob li lub me sij hawm no, kuv yuav rov qab muab ib zaj me dab neeg xib fwb Seev Kuam do hau tua dab phim nyuj vais los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua ke lom zem nyob rau saum huab saum cua no txuas mus ntxiv thiab. Ua ntej no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua txhua leej txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub. Yog li ntawd zaj me dab neeg no kuv kuj tau los ntawm kuv ib tug me phooj ywg uas nyob rau sab teb chaws Moos Loob, uas nyob rau lub zos Hav Yias hauv no nawb. Mas yog li ntawd peb sib cog los mus mloog seb zaj me dab neeg no yuav tshwm sim mus tau zoo li cas. Kuv tus me phooj ywg hais tias zaj me dab neeg no kuj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus. Nyob li thaum xyoo 1996 los yog xyoo 1997 uas dhau los mus ntawd xwb, mas nyob rau lawv lub zos Hav Yias no yeej kwv yees li ntawm 25 mus rau 38 lawm thiab no nawb. Mas nyob rau lawv lub zos Hav Yias no tseem muaj ib tug xib fwb, tus xib fwb no mas hu ua Seev Kuam no nawb. Raws li tham tus xib fwb Seev Kuam no kuj yog ib tug xib fwb uas muaj txuj muaj ci, paub ntau tsav ntau yam thiab tseem yog ib tug coj tag nrho nyob rau lawv lub zos Hav Yias hauv thiab. Tej niam tej txiv uas yog tias sib hais tsis sib haum los yog tias muaj plaub muaj ntug, ces tuaj ces tus yawg Seev Kuam no ntuas tib zaug xwb ces yeej zoo kiag li lawm no nawb. Khub niam txiv ntawd yeej sib hlub mus kav lub neej laus li lawm. Thiab tus yawg Seev Kuam no los txawj khawv koob txuj ci tsis hais nrig lauj xeeb tes taw. Yog li ntawd tus xib fwb Seev Kuam do hau no kuj tseem muaj ib co tub tawg tub teg uas yog ib co tub kawm nyob rau ntawd thiab. Ces tus xib fwb Seev Kuam no nws kuj qhia nws tej me khawv koob txuj ci ntawd rau tus xib fwb Seev Kuam do hau no cov tub kawm ntawd tag nrho thiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv lub zos hauv leej twg ho xav kawm lub no los tuaj los tus yawg Seev Kuam no puav leej qhia tag nrho rau li thiab rau nawb. Mas tej me tub me nyuam me los yog hais tias tej neeg hauv zos muaj mob muaj nkeeg ces tus yawg Seev Kuam no yeej muaj txuj muaj ci txawj khawv koob ntau tsav ntau yam. Tus yawg Seev Kuam no puav leej kho tau tib si no nawb. Raws li tham nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lauj, nyob rau hauv lawv lub zos hauv yeej tseem muaj li ntawm uas ib tug tub mus yuav tau ib tug nyab tshiab los thiab no nawb. Ces nyob rau lawv lub zos hauv lauj, ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv tus tub no tseem mus yuav tau ib tug nyab los, ces tus nyab no kuj yog ib tug nyab uas tsis ua noj tsis ua haus, tub tub nkeeg kawg nkaus li, tej niam tej txiv yeej hais tsis tau. Thaum yuav tus nyab no los nrog tus yawg Seev Kuam no lawv nyob rau lawv lub zos no nawb, ces yuav tau tus nyab no los nyob ces twb nyob tau muaj li ntawm tsib rau lub hlis ntawd lauj, ces tus nyab no yeej tsis nrog lawv tus tub ntawd ua noj ua haus li thiab lauj. Ces tej niam tej txiv lawv los yeej hais tsis tau tus nyab no kom nrog tus tub no ua noj thiab. Ces tus nyab no pheej tias tus tub no mas tus tub no phem xwb no nawb. Ces tus tub no los kuj tsis pom qab hais thiab rau qhov tias lawv tus tub no niam thiab txiv los lawv puav leej nyob qhov ntawd ntsia ntsoov hais tias tus nyab no yeej tsis nrog lawv ua noj ua haus li, ces lawv yeej hais tsis tau li no nawb. Ces thaum uas lawv tus tub no niam thiab txiv nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos thiab tus yawg Seev Kuam no lawv puav leej hais tsis tau lawm lauj. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab lawv tus tub no niam thiab txiv lawv thiaj tau sib sab laj hais tias lawv hais tsis tau lawv tus nyab no ces tej zaum lawv tus tub no yuav tsis yuav lawm rau qhov tias lawv tus nyab no mas tub nkeeg thiab hais tsis tau, yeej tsis ua noj ua haus li, tsuas yog tias pw tag hnub tag hmo xwb. Xav noj thaum twg ces nws sawv los ua nws noj nws xwb no nawb. Ces tej zaum tus nyab no tsis nyiam lawv tsev neeg los yog tias tsis nyiam lawv tus tub no es seb cov niam cov txiv lawv puas yuav lawm, ho lawv tus tub no ces yeej tsis yuav tus nyab no li lawm ntag, yeej yuav xa rov qab xwb no nawb. Thaum no cov niam thiab cov txiv lawv kuj tsis pom zoo thiab lawv thiaj tau xa ib tsab nyuag xov mus rau puag tom niam tais thiab yawm txiv mus rau cov neej tsa lawv hais tias kom lawv ho tuaj nrog hais thiab rau qhov tias lawv tus ntxhais no mas lawv hais tsis tau, coj los mas tsis zeem kwv zeem tij, lawv yeej hais tsis tau, coj tsis tau ua noj ua haus li thiab es kom cov neej cov tsa los yog cov niam tais yawm txiv lawv ho tuaj es lawv ho sib cog muab kho rau seb ho puas yuav zoo rau lub neej yav tom ntej rau qhov hais tias Ua neej ua tsav tseem yuav sib vam sib kom khom sib hlub mus rau lawm yav tom ntej ntev ntev es kom cov niam cov txiv los yog kwv tij neej tsa tog tod tuaj thiab lawv sib kho sib tham rau, tham rau qhov kom zoo xwb es kom ob tog zoo xwb kev neej kev tsav thiaj yuav tsis tu no nawb. Ces lawv xa tsab nyuag xov no mus rau cov niam tais yawm txiv kwv tij neej tsa puag tom uas lawv tus nyab no lub zos tag nrho lauj. Ces muaj li ntawm plaub tsib hnub xwb ces lawv tseem tuaj no nawb. Ces lawv tuaj ces tseem tau sib tham lauj, sib tham sib tham sib tham mus tham los ces los mus nug tus nyab no ces tus nyab no tsis teb lawm, uas yog lawv tus ntxhais no ces tsis teb li lauj. Ces tog niam tais yawm txiv uas neej tsa tod los lawv kuj tsis pom qab yuav hais li cas li lawm thiab. Ces tus yawg Seev Kuam thiaj hais tias, yog ua li no ces cia ua li no na, kuv xav hais tias kuv pom zoo li no es kuv muab tham rau tag nrho cov kwv cov tij cov niam cov txiv thiab cov neej tsa txhua leej txhua tus seb sawv daws ho puas pom zoo li qhov kuv xav no seb ho puas yuav yog na. Yog li no, tus ntxhais no hais tias tus tub no phem xwb, tab sis cov niam cov txiv cov neeg zej zog puav leej saib ces ua li no, ces peb muab kho ib nyuag zaug rau seb ho puas yuav zoo ne. Tus tub hais tias tus ntxhais no tsis ua noj tsis ua haus, tab sis tus ntxhais no hais tias tus tub phem no ces cia ua li no, peb ua dej ntawv nias tseg rau qhov no es rau cov niam cov txiv sawv daws ho tau pom tau saib thiab es seb tus twg ho yuav yog tus tsis ua noj tsis ua haus no. Ces thaum no lawv tus tub no los kuj chim chim siab kawg nkaus li lauj, hais tias poj niam tub nkeeg coj tsis tau noj ua haus li. Ces cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa lawv thiaj tias ua li no los yeej yog lawm thiab. Lawv tus yawg Seev Kuam Dau Hau no hais li no mas yeej yog kawg nkaus li lawm na. Lawv cov niam cov txiv cov neej cov tsa tog thaum ub tuaj los lawv yeej pom zoo thiab, yog li ntawd lawv thiaj tau ua ib daim nyuag ntawv hais tias cia lawv muab daim niag ntawv no ua tseg seb tus twg yog tus phem. Yog tias tus tub yog tus phem lauj es tus tub ho tsis xav yuav lawv tus ntxhais ne ces kom tus tub xa thiab kho lawv tus ntxhais rov qab mus ua hluas nkauj li qub xwb. Ho yog hais tias lawv tus ntxhais no ho yog tias tsis ua noj tsis ua haus thiab tsis mloog niam mloog txiv tsis mloog kwv tij tsis mloog lawv tus vauv ntawd hais thiab no ces lawv cov niam tais yawm txiv los yog cov neej tsa tod lawv mam li kho tus vauv no li yav ntuj puag thaum ub kho rov qab mus ua hluas nraug no nawb. Ces thaum lawv sib tham no tas lauj ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj rov qab mus vaj mus tsev thiab. Cov niam tais yawm txiv kwv tij neej tsa nyob tog thaum ub tuaj los lawv kuj tau rov qab mus tsev lawm thiab lauj. Ces lawv tus nyab thiab tus tub no kuj los nyob tsis muaj lus sib cav sib ceg tau muaj ib nyuag ntu ntawd, ces tab tom yuav lub sij hawm luaj teb nawb. Ces tus tub thiab tus nyab no thiaj tau los npaj tsuag tsuag hais tias xyoo no ces wb yuav mus ua teb no. Tus tub tseem hais li no rau tus nyab ces tus nyab tias ua los ua, seb ua qhov twg ces koj txiv kav tsij coj kev ua ntej ntag, kuv yeej ua qab xwb. Ces tus tub no kuj tau npaj tsuag tsuag, tau riam ntau txuas tsuag tsuag lauj. Ces tab tom lub sij hawm thaum ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv zos hauv lawv sawv daws puav leej yuav mus ua liaj ua teb thiab. Ces cov neeg ua liaj ua teb raws tej qab vaj tsib taug los tias ze tej ntug zej ntug zos tias yeej tsis muaj teb ua, lawv yeej ua ua teb tag thiab nplej yeej tsis tshua zoo li no na. Ces lawv tus tub no thiaj tau hais rau lawv tus tub tus nyab uas yog tus poj niam no hais tias tej zaum nkawd yuav mus luaj teb rau puag pem lub roob loj loj siab siab puag pem qaum zos puag pem no na, rau qhov tias nyob rau pem mas liaj teb los kuj tseem tshuav ntau thiab. Ces lawv tus tub no yuav coj tus nyab no es ob tug tub nyab no yuav mus luaj teb rau puag pem no na, rau qhov tias tus tub no yeej chim chim siab kawg nkaus li lawm, coj tsis tau tus nyab no ua noj ua haus ces yuav coj mus ua liaj ua teb kom tau noj tau haus xwm teb xwm chaw thiab nyob tsam tej kwv tij neej tsa tuaj ces luag tsis muaj noj muaj haus lauj, ces luag ho yuav hais yus thiab no na. Thaum no lawv tus tub no thiaj coj tus nyab no mus luaj teb rau puag pem lub niag qab tsuas uas lub roob loj loj siab siab kawg nkaus lauj, ces mus luaj teb rau puag pem taw tsua pem lauj. Ces ob tug tub thiab tus nyab no kuj tau npaj hais tias deb deb thiab ces mus pw li ntawm plaub tsib hmo los yog tias mus kom ntev me ntsis luaj tau teb tag mam li rov qab los tsev. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj mus luaj teb thiab tab sis lawv kuj tsis mus luaj rau puag pem, lawv luaj rau puag nram hav zog no xwb no na. Ces thaum tus tub thiab tus nyab no npaj li no mus pw rau puag pem teb pem lauj, ces tseem mus pw pem teb pem luaj teb tau muaj ob peb hmo ces ub, zoo li twb mus pw tau ob peb hmo thiab ces yuav rov qab los tsev tso. Lawv tus tub thiab tus nyab no kuj tau npaj rov qab los rau puag nram zos no ces lawv kuj los nyob tau muaj ob hnub nram zos no na. Ces tus tub no thiaj hais rau tus tub niam thiab txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, nyab wb luaj teb los kuj tsis tau tag li thiab ces tej zaum wb yuav rov qab mus luaj teb rau puag pem. Tej zaum wb yuav tsis pw los wb yuav mus rov qab los xwb ces tag kis wb yuav mus ntxov ntxov wb mus luaj teb ib nyuag chim ces wb yuav rov qab los xwb no na. Ces thaum no lauj, tus tub no tseem hais li no rau tus tub niam thiab txiv. Ces tus tub no niam thiab txiv kuj tias, Ua li ntawd los mas me tub, yog tias neb ho yuav mus luaj teb no los deb deb nyuag qhov thiab ces npaj kom mus kom ntxov mus luaj teb thiab tau los ntxov me ntsis, rau qhov tias deb deb thiab ces yuav mus kom ntxov thiaj li tau los ntxov na. Ces ntuj kaj tag kis nyuam qhuav pom kev txoog xwb lauj, ces tus tub no twb coj tus nyab, ob tug tub nyab no twb mus luaj teb rau puag pem lawm lauj. Ces lub ntuj pom kev txoog xwb ces ob tug tub nyab no twb tuaj mus ces aub ces tom ntsuag qees tuaj mus lawm xwb thiab. Ces lawv kuj tsis paub tias yog ob tug tub nyab no tuaj mus puag pem teb no nawb. Thaum tus tub thiab tus nyab no mus luaj teb rau puag pem lawm ces mus luaj teb ntawd ces tseem mus hnub ntawd ib hnub tsis los li lawm lauj. Ua cas cia li mus hnub ntawd tsis pom los tsev li lawm ces tus tub no niam thiab txiv nyob rau nram tsev no los kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj, hais tias lub ntuj tsaus lawm, ua cas tsis pom los li, tej zaum uas los lig me ntsis lawm xwb. Ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj tos li ntawd ib hmos lauj los yeej tsis pom tus tub thiab tus nyab ntawd rov qab los tsev li lauj. Twb tau hmo ntawd ib hmos tag kis los yeej tsis pom los li thiab. Ces tus tub no niam thiab txiv thiaj li tau sib tham tias, Ua cas tub thiab nyab nkawd tias nkawd mus pw pem teb no ib hmos xwb ua cas tsis los li? Tej zaum tseem tshuav txhuv me ntsis pem teb es nkawd xav tias los no tab sis tej zaum tub thiab nyab nkawd pw pem teb ib ob hmos tso. Ces ub thaum no ces kuj tsis nco qab ras tsis nco qab xav dab tsi li thiab no lauj. Twb tau li ntawm ob hnub ntawd lauj los yeej tsis pom lawv tus tub thiab tus nyab no los li lauj. Ces lawv niam thiab lawv txiv nyob rau nram tsev no tseem pib nyuaj siab lawm ntag lauj, hais tias tus tub thiab tus nyab no mus pem teb mas hais tias mus ib hnub los xwb twb tau ob hnub ntau no yeej tsis pom los tsev li, yog ua li cas li lawm lauj. Nyob tsam tus tub thiab tus nyab no tsis sib hlub es mus txog pem teb ho sib cav sib ceg mus xuas riam xuas txuas sib ntaus sib tua los yog ua li cas lawm lauj. Nyob tsam ho lam sib cav sib ceg sib thawb poob qab zib qab cag sib ntaus sib tua tuag tag rau pem teb lawm no ces ub thaum no tus tub no niam thiab txiv thiaj li tau tham rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos hauv hais tias, cov neeg nyob rau lub zos hauv lawv ho puas mus ua teb rau puag pem thiab, hnov tub thiab nyab nkawd sib tham tias nkawd mus ua teb rau puag pem xwb, cov neeg hauv zej zog no puas muaj leej twg yim twg ho mus ua teb rau puag pem es ho puas pom lawv tus tub thiab lawv tus nyab nyob rau puag pem teb pem no lauj. Ces los mus tham li no rau cov neeg zej zog lauj, ces lawv yim twg los yeej tsis mus ua liaj ua teb rau pem li thiab no lauj, yeej tsis muaj leej twg paub li thiab lauj. Thaum no ces ub tus tub no niam thiab txiv nyuaj siab heev lauj. Ces thiaj tau tham rau cov kwv cov tij hauv zos hais tias, cia lawv npaj ob tug neeg nrog lawv niam lawv txiv ntawd tuaj mus nrhiav rau puag pem teb seb puas pom no lauj. Ces ub thaum no lawv npaj tuaj mus nrhiav lauj, ces thaum lawv tuaj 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 txog ntua rau puag pem teb no ub yeej tsis pom qhov twg li thiab lauj, yeej pom ib lub nyuag tsev pheeb suab uas nyob rau pem teb, ces muab ntoo khuam khuam rau ces vov vov nyuag nplooj tsawb dog dig rau xwb no lauj. Ces yeej tsis pom nyob qhov twg li lauj, lub niag kawm ces muab khuam rau ntawm tsev ntawd xwb, ntawm lub niag tsev pheeb suab ntawd xwb, ho yeej tsis pom nyob ntawm tsev ntawd tau ib ob hnub ntawd li lawm thiab lauj. Ho pob niag su los muab tso rau hauv kawm yeej tsis noj li thiab, xyov yog ua li cas li lauj. Thaum no ces ub sib cog mus nrhiav sib pab mus nrhiav no ces hu qhov twg los yeej tsis hnov teb li lauj. Hu qab teb los tsis hnov, hu luag teb los tsis hnov li lauj. Ces tseem luaj ib qho nyuag teb tshiab tshiab rau puag sab tod lawm, rau qhov tias luaj tom no mus ces luaj tom no ntej ces luaj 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 mus rau sab tod no nawb. Ces ub thaum no ces nrhiav tsis pom ces tseem tias mus nrhiav rau tod seb ua li cas. Nyob tsam ho lam sib tua tom teb tod lawm no ces ub thaum nrhiav nrhiav no mus txog na, mus txog ntua ntawd na, saib ntawm lub luag teb qhov teb luaj luaj tso tseg ntawd na ntuj, saib ntawd na tus tub thiab tus nyab ces pw ob tug dag luam ntawd xwb lauj. Ho nyuag ntsaum tej nyuag yoov tej ces twb nteg qe puv qhov ncauj qhov ntswg tag li lawm lauj. Ntsaum ces twb pib tuaj muab xwv lawm ces ub thaum no ces mam hais tias yog ua li cas lauj no ces mam li mus saib ces ntuj, yoov ces twb nteg qe puv qhov ncauj qhov ntswg tag, ho ntsaum ces twb pib tuaj xwv av rau lawm lauj. Ces mam li muab plhws mam muab tsa ces ub tus tub no niam thiab txiv ces quaj li quaj xwb lauj. Ho ob tug neeg ntawd ces pais ces ntshai li ntshai xwb lauj, ces li muab tsa tag. Ces muab plhws muab cov niag qe yoov ntawd dig dig ua dog dig xwb, ho muab tej nyuag ntsaum ntawd plhws tag ces mam saib ces ub ntawm lub caj dab ces pom muaj plaub tug qhov kaus ntawm lawv tus tub lub caj dab thiab ntawm lawv tus nyab lub caj dab ces plaub tug qhov kaus ces zoo ib yam nkaus li no nawb. Ces ntsia nrees rau ntawm lub caj dab ntawd xwb ces plaub lub qhov kaus ntawm lub caj dab ces zoo ib yam nkaus xwb lauj. Ces cov niam thiab cov txiv, tus tub no niam thiab txiv thiab ob tug neeg ntawd thiaj tias ub yog ua li cas lauj, txawv kawg nkaus li. Zoo li no mas xyov yog ua li cas li lauj, nyob tsam ho lam yog dab phim nyuj vais tom los yog ua li cas no lauj. Ces thaum no lauj, tus tub no niam thiab txiv ces quaj li quaj xwb lauj. Ces lawv thiaj muab nqa cov los rau puag tom lub niag tsev pheeb suab no ces tias lawv mus plaub leeg xwb ces tej zaum lawv ev tsis tag, lawv yuav ev tsis tau thiab. Ces cia ua li no lawv rov qab los rau puag nram zos no es los caum cov kwv cov tij nram zos no sawv daws mam puav leej mus ev no thiaj li yuav mus ev tau, thiaj li mus coj tau los tsev no. Ces ub thaum no lawv muab kiag tus tub thiab tus nyab tso kiag rau pem teb pem lauj. Ces lawv rov qab los rau puag nram zos no mam li los tham tej nyuag xwm txheej no los rau cov neeg zej zog, rau cov kwv cov tij hauv zos hais tias lawv tus tub thiab tus nyab no mus tau luaj teb rau puag pem mas xyov yuav ua li cas. Yog tus tsiaj dab tsi muab lawv tus tub thiab tus nyab tom tuag rau pem teb pem lawm mas kom cov kwv cov tij sawv daws pab mus ev pab mus coj los ua dab ua qhua no. Ces thaum no lawv kuj hais txog rau tus yawg Seev Kuam Dau Hau no hnov thiab lauj. Ces tus yawg Seev Kuam Dau Hau no thiaj tias yog ua li cas, ua cas lawv niam thiab txiv ntawd es ua cas yuav mus quaj ua luaj li. Es pib tawm plaws puag pem qaum zos los mus xwb ces quaj li quaj los lawm xwb, yog muaj teeb meem xwm txheej dab tsi tshwm sim rau uas lawv tus kwv tij uas yog tus tub nyab no niam thiab txiv no na. Ces ob tug kwv tij uas nrog tus tub no niam thiab txiv no mus lawv mam tau los mus tham los mus qhia piav tej nyuag xwm txheej no rau cov neeg zej zog thiab los piav los mus tham rau tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no tau hnov tau mloog ces tus xib fwb Seev Kuam no yeej paub hais tias ub, yog zoo li no mas tej zaum yeej yog dab phim nyuj vais tom xwb lauj. Yog li no cov kwv cov tij hauv zos lawv kuj thiaj tau npaj tsuag tsuag txhib tsuag tsuag muaj xya yim tus cov laus neeg hauv ua cov txiv neej yawg khov khov yuav rov qab mus rau puag pem teb pem mus coj tus tub thiab tus nyab pem coj los ua dab ua qhua no lauj. Ces thaum no lawv kuj txhib tsuag tsuag xya yim leej cov txiv neej yawg khov khov li no lauj, ces lawv kuj rov qab tau mus kiag puag pem teb pem rov qab mus txog ntua rau pem ces tus tub tus nyab thiab ces yeej tseem pw, muab tso coj los tso nyob rau ntawm lub ntsis pheeb suab ces yeej tseem pw ob tug tuag ob tug niam dollar lawm xwb no. Ces lawv kuj tau mus txiav ntoo ua tsuag tsuag pav tsuag tsuag ces muab phuam khi kiag rau ces muab kwv los lawm xwb no. Ces thaum kwv los txog nram zos no mas coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag tau muaj peb plaub hnub ntawd lauj, ces tus tub thiab tus nyab no ces yeej tsis lwj li no lauj, ob tug ces qhuav qhawv xwb no lauj. Ces ntshe tus dab phim nyuj vais no muab nqus ntshav tag li lawm es nws lub cev ntawd qhuav tag ces lwj tsis taus li lawm. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij mas sib pab muab dab ua qhua tsuag tsuag tau peb plaub hnub ntawd tag nrho lauj, ces lawv thiaj li muab zais tsuag tsuag tag nrho. Ces tus tub thiab nyab no uas tau tag sim neej raug dab phim nyuj vais no tom nws niam thiab txiv ces quaj li quaj xwb lauj. Ces thiaj li tau mus tham rau tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no hais tias, yuav ua li cas tub thiab nyab nkawd tuag lawm mas tshuav wb ob niag laus mas wb tsis paub nyob li, tuaj tham rau koj seb yuav ua li cas chim wb ob lub siab dhau lawm no lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no thiaj li tau hais rau tus tub thiab nyab no niam thiab txiv hais tias, neb txhob txhawj, neb txhob ntshai, txhob poob siab thiab neb txhob nyuaj siab lawm. Tus no mas yeej yog tus dab phim nyuj vais uas tom neb tus tub thiab tus nyab no, tab sis mas neb txhob ntshai, peb yog kwv yog tij, nyob hauv zej hauv zos peb yuav sib hlub sib pab. Yog li ntawd kuv mam li mus tua kom tau tus dab phim nyuj vais no, mam li mus tua pauj kom tau lub txiaj ntsim los yog hais tias mus tua pauj no, pauj txoj kev chim ntawd no. Thaum no ces tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no thiaj li tau hais rau lawv tus kwv tij ntawd tag nrho li no lauj. Ces ob tug kwv tij uas yog tus tub thiab nyab no leej niam thiab leej txiv no kuj zoo siab zog lawm thiab, chim thiab quaj lawv lub kua muag cia li tu li lawm thiab no. Rau qhov tias tus yawg Seev Kuam no hais ib lo lus ib ob lo lus xwb ces zoo nkaus li siab zoo kiag li lawm ntag. Yog li ntawd ntuj kaj tag kis pom kev huv kiag xwb lauj, tus yawg Seev Kuam no thiaj li npaj tsuag tsuag tau tag nrho. Tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no thiaj li mus kiag rau tom uas lawv tsev thiaj tau mus hais kiag rau lawv hais tias, nej nyob na, hnub no kuv yuav mus rau puag pem nej daim teb pem, kuv mus seb puas yuav pom tus tsiaj pem los yog tus xwm txheej dab tsi pem uas tom nej tus tub thiab tus nyab pem. Es kuv mus lawm tej zaum kuv mus yuav mus li ntawm ib ob hmos kuv mam li los na. Ho yog tias tsis pom kuv los lawm no ces nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau nram zos no nej txhob tuaj lawm na. Ho yog tias kuv mus li ntawm ob hmos tej no ces yog tias kuv los ces kuv yuav rov qab los lawm, yog kuv tsis los ces nej txhob tos kuv lawm, koj cia ua dab ua qhua lawv kuv qab tuaj xwb no na. Ces cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa nyob rau zos hauv los lawv yeej tsis tau luag li lauj, lawv yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces thaum no tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no thiaj li tau npaj mus rau puag pem lawv daim teb pem lauj. Ces thaum tus yawg Seev Kuam no mus ces yeej twb yuav tav su ntawd lawm no na, ces mus txog rau ntua puag pem daim teb pem ces twb yog li ntawm 2 moos los yog 3 moos ntawd lawm lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd yeej yog lub sij hawm luaj teb thiab ces yeej tsis tshav ntuj heev thiab no na, yeej ua nag tshauv tsom tsawv thiab. Ces nyob rau hnub ntawd ces ntuj yeej tsis los nag tshauv tab sis mas ntuj ntxhoo ntxhoo kawg nkaus li lauj. Ces nyuag kab nyuag nas nyuag noog tej ces yeej tsis hnov suab quaj ntsiag twb to xwb thiab no. Thaum tus yawg Seev Kuam no mus txog ntua pem lub niag tsev teb pem lauj, tus yawg Seev Kuam no tseem mus rhiav taws los rauv taws tsuag tsuag rau ntawm lub niag tsev teb ntawd ntag. Ces ua tus xib fwb Seev Kuam no mus rauv taws tsuag tsuag li ntawd tib chim zoj lub ntuj yuav tsaus ntuj ntawd lub thaj tsam ntawm 5 moos ntawd xwb ces hnov nyuag nas nyuag noog sib quaj nrhiav zom zaws nrhiav chaw pw zom zaws ces tus Seev Kuam no yeej rauv taws ntawd ho pa lwb lub ho yeej mus txiav ntoo tuj tawb, yeej mus phov ntawm daim teb ntawd kom tus dab phim nyuj vais no hnov los yog seb tus tsiaj ntawd yog tus tsiaj dab tsi kom nws hnov nws rov qab los seb nws puas yuav los lawm no nawb. Ces tus yawg Seev Kuam no txiav xyoob mus khob tuj tawb tuj tawb li ntawd lauj, ces tus dab phim nyuj vais no nyob rau saum lub roob loj loj puag saud lauj. Ces nyob rau ntawd ntsia pem mas yeej tib phab pob tsuas dawb pwb paug rau pem puag saud lawm xwb lauj. Ces thaum no tus yawg Seev Kuam no nyob nyob li no thaj tsam li ntawm 5 moos tawm ntawd lauj, ua cas tseem hnov ib lub suab qw qw puag pem hauv tsua pem tuaj lauj. Hnov qw qw hu hu puag pem tuaj ntxhe ntws puag pem tuaj xwb, tus yawg Seev Kuam no kuj mloog tsis tau tias xyov ua sab twg tuaj li. Xib fwb Seev Kuam Dau Hau no thiaj li paub hais tias tej zaum tus dab phim nyuj vais no hnov tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no phov lawm nws yuav rov qab los no lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no los yeej thab tas zog li thiab ntag, ces muab cov niag xyoob uas tus yawg Seev Kuam no txiav mus coj los khob lauj, coj los khob nrov tuj tawb tuj tawb ntxhe ntuj ntws rau tej ntawd li thiab. Ho cov xyoob muab txiav los mus ces coj mus hlawv ces tawg puj poog puj poog li thiab no nawb. Ces tib pliag zog ntawd xwb lauj, ua cas tseem hnov nrov vwg ya plaws puag pem hnov ib lub niag suab uas nrov kawg nkaus li, ya nrov vwg puag pem los mus kiag rau puag pem lub luag teb pem no lauj, ua cas cia li los nrov ruag rau pem zoo nkaus li yog dab tsi poob los yog zoo nkaus li ib tug ntoo loj loj vau rau pem lauj. Ces tus yawg Seev Kuam no yeej paub tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd los lawm no lauj. Ces tus yawg Seev Kuam no zaum tib tug uas ua lub chaw zoo zoo ntawd pua kiag daim nyuag ntaub zaum kiag ntawd ces txheev khawv koob tas zog xwb thiab ntag no lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no ces zaum kiag ntawd ces txheev khawv koob tas zog xwb ntag lauj, yeej tsis rua muag saib qhov twg ntag, ci muag zoo zoo ua khawv koob, txheev khawv koob zoo zoo xwb ntag, seb tus dab phim nyuj vais no yuav los qhov twg los xwb ntag lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no nyuam qhuav txheev tag ob peb zaj khawv koob xwb lauj, ua cas tseem hnov cua tuaj nrov vij vij vwj vwj li lauj. Ces lub niag tsev nplooj tsawb ntawd ces nplooj tsawb ces tseem ya zom zaws lauj. Ho cua mas loj li loj xwb lauj, ntoo mas lov cuag tsi lawm xwb ntag. Ces niag khaub hauv teb hauv mas vij vij vwj vwj xwb lauj, ho lub niag qhov cub mas cua muab ntsawj mas cov niag txim tawm mas ya liab vwj vog rau ub rau no xwb, ho cov niag nplaim taws mas cua muab nplawm mas plig plig plawg plawg rau pem rau nrad rau tod li xwb lauj. Los tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no yeej zaum tib pob ntawd txheev khawv koob tas zog xwb ntag no lauj. Ces thaum no lauj, tus dab phim nyuj vais no paub hais tias rov qab muaj neeg tuaj lawm lauj. Ces tus dab phim nyuj vais no thiaj li los kiag hauv teb los mus kiag ntawm lub niag tsev teb uas ncho pa lub tus yawg Seev Kuam rauv taws ntawd ntag no lauj. Ces tus dab phim nyuj vais no los tib tug uas loj li loj xwb lauj, nrov liab ploog ho kaus hniav liab ploog, qhov ncauj mas loj li loj, kaus hniav dawb pwb paug ho plaub tug hniav ntawd mas liab ploog, qhov muag liab ploog los mus xwb lauj. Ces nws ua tus neeg los mus xwb ntag ntag no, tab sis mas tus yawg Seev Kuam no saib ces ntuj, tib tug mas loj li loj xwb lauj, tib tug txiv thais liab mas loj li loj ho noob qes mas nrug vias xwb lauj. Ces ua tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no saib ces ntuj, hnav zoo nkaus li hnav tib lub ris Hmoob lub tshoj Hmoob uas qub qub tej tsho mas tseem xiav xiav ho tseem sia sia sis liab li thiab, tab sis mas yog tib tug dab phim nyuj vais loj li loj xwb lauj. Ces tej zaum tus dab phim nyuj vais no yeej txias ua neeg los mus li lawm xwb, tab sis mas ho los mus thaiv tsis tau tus xib fwb Seev Kuam no lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no ces zaum tib tug plaub muag dawb paug hwj txwv dawb paug ntawd xwb lauj, txheev khawv koob tas zog xwb ces thaum los txog ntua ntawm ntug cub ces ua heev li heev xwb lauj, ua tib suab mas nrov awg tuaj mus ho cov niag pa tuaj mus ntsawj rau xib fwb Seev Kuam tej niag ntsej muag mas tsis paub hais lauj, tej niag nthwv cua mas sov li sov xwb lauj. Cua mas loj li loj nrov plawg tuaj mus xwb ces lub niag tsev pheeb suab ces cia li ntxeev hlo lawm lauj. Ces xib fwb Seev Kuam zaum tib pob ntawd xwb ces tus xib fwb Seev Kuam no mam li tsa kiag qhov muag saib na ntuj, saib zoo zoo na tib tug thaub dab phim nyuj vais mas loj tsis loj noob qes mas nrug vias xwb ho nrov mas liab ploog, kaus hniav mas liab ploog, qhov muag mas liab ploog xwb lauj. Ces ntxi kaus nyas nrov nyeg rau tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no xwb lauj. Thaum no ces tus xib fwb Seev Kuam Dau Hau no kuj xav hais tias xyov yuav tua tau los tsis tau li thiab lauj, rau qhov tias tus dab phim nyuj vais no mas loj dhau heev li lawm mas xyov yuav tua puas tuag li no. Ces thaum no ces tus xib fwb Seev Kuam no ces nyem rawv ob lub nrig xwb lauj, ho saib kiag ces tus dab phim nyuj vais no ces dhia rau lub ntug cub ntawd ces ua kaus hniav ces dawb pwb paug li pwb ploog tuaj mus rau tus xib fwb Seev Kuam rau hauv no xwb lauj. Ces yuav dhia tuaj mus tom tus xib fwb Seev Kuam rau hauv no xwb thiab ntag no lauj. Ces ua thaum no tus xib fwb Seev Kuam rau hauv saib no ces ntuj, dhia raws lub ntug cub ntawd mas tshauv mas ya, ci nquag hauv khaub cov av ntawd mas ya npig npeeg rau ub rau no xwb ntag lauj. Ces rov qab ua kiag ob suab tuaj mus rau tus Seev Kuam no ces cov niag ob ncaug npaum ob ncaug ntawd mas ya tuaj mus los xib fwb Seev Kuam tej ntsej muag tag li lawm lauj. Ces thaum no tus xib fwb Seev Kuam no tseem txheev khawv koob tas zog ces tus xib fwb Seev Kuam no txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho ces tus dab phim nyuj vais no yeej tsis ntshai li thiab lauj, yeej yuav los tom tus xib fwb Seev Kuam rau hauv no xwb thiab ces dhia kiag tib lwm los mus ncig kiag tag nrho tus xib fwb Seev Kuam rau hauv no xwb lauj. Ces tsis paub hais ua lub suab mas ngi ngi nge nge ngi ngi ngauj ngauj ho dhia los mus mas dhia siab dhia qis ho tsis paub hais lauj, nyas siab nyas qis mas ua kaus hniav liab ploog liab ploog dawb paug tuaj mus rau tus xib fwb Seev Kuam no yuav muab tus xib fwb Seev Kuam tom tam sim ntawd xwb ntag lauj. Ces tam sim ntawd xwb lauj ces sib dlawg liag ntawd tus dab phim nyuj vais no teb phaw teb ya los mus tom kiag tus xib fwb Seev Kuam no ntag lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no xa teb nrig rau tus dab phim nyuj vais no lub loj siab lauj. Ces thaum no ces tus dab phim nyuj vais no teb khawb los mus ces tib zuag tau kiag tus xib fwb Seev Kuam no sab npab ces lub tsho no ntuag kiag ho khawb kiag tus xib fwb Seev Kuam sab npab ntuag kiag dhau plaws sab pem lawm xwb lauj. Ces tus dab phim nyuj vais no ces vau hlo rau sab pem xwb ces tus xib fwb Seev Kuam no sawv tsees ces tus dab phim nyuj vais no qab vau hlo pem los mus xwb ces tsis paub hais lauj, ua tib lub suab mas quaj mas nrov tsis nrov mas cuag tua mus, cuag tua npua quaj nrov zeb no xwb lauj. Ces ntog kiag raws lub niag qab cub no, lub qab cub ces cia li ntog toj rau puag nram qab teb lawm lauj. Tsis paub hais mas hav zoov mas tawg plos nkij nkij nkuaj nkuaj nkij nkij nkaj nkaj rau puag nrad ho hav zoov mas tawg tag rau puag nrad li lawm xwb lauj. Ces tsuas hnov quaj ze ze rau puag nram qab teb lawm xwb lauj. Ho hav khaub ces tawg plos rau puag nrad cuag li uas ib lub niag pob zeb loj loj ntog rau nrad lawm xwb lauj. Ho hav mas yeem laws xwb lauj. Thaum no ces tus xib fwb Seev Kuam no sawv tsees lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no txheev tsuag tsuag ob peb zaj khawv koob tag nrho ua rau tus xib fwb Seev Kuam no ces muag kiag lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no muab kiag ob txoj nyuag khaub hlab liab thiab khaub hlab ntsuab coj los khi tsuag tsuag peb tug niag ntoo khi txhos kiag rau ntawm lub ntug cub ntawd lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam rau hauv no cia li taug kiag kev los mus tsev lawm ntag. Ces thaum los mus txog ntua rau puag tom lub ncauj ke uas yuav mus daim teb no lauj, ces tus xib fwb Seev Kuam rov qab ua kiag ib zaj khawv koob txheev kiag thaiv kiag tom no tag nrho lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no cia li rov qab tau los rau puag nram zos no lawm lauj. Ces lub ntuj twb yuav tsaus tam sim ntawd lauj. Lub ntuj twb yuav tsaus tam sim ntawd lauj, ces tus xib fwb Seev Kuam no ces cia li taug kev los mus li lawm xwb lauj. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd tsis paub tias xyov nws rau nrad xyov ciaj los tuag li lawm ntag no lauj. Ces cuag nyuj sib laub ho cuag pob zeb ntog rau puag nram qab teb puag nrad xwb ces hav ntoo loj loj xwb ces tsuas hnov hav ntoo mas los nkig nkig nkuaj nkuaj nkig nkig nkaj nkaj ho hav xyoob thiab mas tawg plib plo rau puag nram kwj ha lawm xwb lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no los lawm lauj. Ces tus xib fwb Seev Kuam no los txog nrab kev xwb ces twb tsaus ntuj kiag. Ces tus xib fwb Seev Kuam no maub los tsev xwb nawb. Ces thaum tus xib fwb Seev Kuam no los txog rau puag nram zos ces twb thaj tsam li ntawm 7 moos 8 moos ntawd lawm. Uas cov neeg nram zej nram zos no cov pw los twb pw tag li lawm. Los txog nram zos no ces zos los kuj ntsiag twb to lawm xwb thiab. Ces tus xib fwb Seev Kuam no los ces zos los kuj ntsiag twb to ho cov tseem hnov tham plig ploog plig ploog plig plo los kuj tseem tham zom zaws thiab. Ces tus xib fwb Seev Kuam los txog ntua rau tim tsev lauj, tus xib fwb Seev Kuam los ua mov noj tsuag tsuag ces xib fwb Seev Kuam pw kiag hmo ntawd tag kis. Ces tus niam thiab lawv tus kwv tij uas yog tus tub thiab nyab no raug tus dab phim nyuj vais no tom, nws niam thiab txiv thiaj li tuaj txog ntua tim tsev no hais tias xib fwb Seev Kuam rau hauv puas tau los tsev. Nug tus xib fwb Seev Kuam rau hauv tus poj niam thiab cov me nyuam li no ces tias, Txiv twb los nag hmo lawm no ces thaum no ces tus tub thiab tus nyab no leej niam thiab leej txiv zoo siab hlo lauj. Ces thiaj hais tias, Ua li koj txiv nyob qhov twg, tsa koj txiv los wb yuav nrog koj txiv tham no ces tus xib fwb Seev Kuam no cov me nyuam thiaj mus tsa kiag xib fwb Seev Kuam sawv los txog ntua. Ces lawv tus kwv tij no tuaj mus khawm kiag tus xib fwb Seev Kuam no ces quaj ib pluag tag nrho rau tus xib fwb Seev Kuam no na. Ces tus xib fwb Seev Kuam no thiaj tias, Txhob ntshai thiab txhob quaj txhob tu siab lawm. Kuv twb mus muab nws tua pov tseg lawm, tus pem mas yog tib tug dab phim nyuj vais xwb. Tab sis kuv twb muab nws tua pov tseg lawm mas nej cov niam cov txiv nej txhob ntshai thiab es txhob tu tu siab thiab. Peb ua neeg nyob yeej zam tsis tau dhau, txoj niag kev ploj txoj niag kev tuag. Txawm tias zoo li no lawm los tseem tshuav kwv tshuav tij coob coob kawg nkaus li, Es lawv me tub me nyuam los yeej yog nws me tub me nyuam tag nrho thiab, kom txhob xav dab tsi ntau ntau thiab txhob tu tu lub siab. Yog li ntawd lawv tus kwv tij no thiaj li tsis tu siab thiaj li ntsiag kiag li ntawd lawm lauj. Ces tus xwb Seev Kuam no mam li tham txog tej teeb meem uas lub sij hawm tus xwb Seev Kuam no tuaj mus tua tus dab phim nyuj vais pem no rau lawv tus kwv tij no mloog thiab mam li tham rau cov kwv tij zej zog hauv zos hauv tau mloog tau hnov hais tias pem mas muaj tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li tau tom lawv tus tub thiab tus nyab ntawd lawm. Mas txij no mus cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij nyob rau hauv zos hauv mus ua teb los ho xyuam xim thiab txhob mus ua teb deb deb rau puag pem. Yog li ntawd txij thaum ntawd los cov neeg hauv lub zej lub zos hauv lawv thiaj li tsis mus ua teb rau puag pem daim teb uas lawv tus tub thiab tus nyab no mus ua es raug dab phim nyuj vais tom rau puag pem lawm nawb. Ces nyob rau tom qab muaj tau xya yim kaum lub xyoo no, ces neeg los kuj nyob coob coob lawm thiab lauj, ces yeej tsis muaj liaj muaj teb ua noj thiab. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos lawv kuj pheej ua pheej thuv pheej ua pheej thuv mus, ces nyob rau nim no lawv kuj mus ua teb rau puag pem lawm thiab kuj tsis muaj dab tsi li. Ces lawv lub zos no kuj nyob tus tsis muaj dab tsi li, nim no los nyob coob lawm thiab. Ces teb chaws los kuj vam meej lawm thiab lauj, ces lawv kuj los nyob raws kev lawm thiab. Mas lub zos Hav Yias no kuj yog ib lub zos loj kawg nkaus li lawm thiab nyob rau txheej niam no. Yog hais tias leej twg nyob rau lub zos Hav Yias thiab los yog tias nyob rau lub Moos Loob no yuav tsum paub tias lub zos Hav Yias no nyob rau qhov twg nyob rau ntu twg na ib tsoom me phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd zaj me dab neeg no kuv muab tham tso tseg txij li no xwb. Es txawm tias kuv muab tham tau tshaj zog lawm los thov koj zam lub txim pub thiab, ho kuv muab tham tau tsis ntxaws qhov twg no los ho thov zam lub txim pub thiab. Yog li ntawd peb mam li sib cog los mus mloog nyob rau lwm zaj tom ntej no. Thaum kawg no nej mloog tag kuv zaj me dab neeg no kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li sib cog los mus mloog nyob rau lwm zaj tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis thiab.